Lap Kim Hang Ho Zomi Christian Theological Seminary Panina Jesu Min Tong Donung Kay Kamin Pen Go Van Moon Hina Academic Dean Kasep Lai Takhi Tunin Tobang Piyak Nipahi Ama Tuma Ilung Damhi Ama sa pen sang tua poy tau panang hunpang pia atwa sang tua poy te chupang dingin eiteng babasian chupang pia himanin amin ipati tuni sang tua poy poli mabangin biak sia te tong ngau ong kilang tan na song khaninga ai dòng ý sẽ bị bỏ khem bèo biang na alui ma tại mình uten nào thế hi un sunga kilom kitwak takin unsat na ini kim na digin kong zon hi to khit tak te mi pi yang thai sak nom na khat i hun Itatia kibang long khani na manin khat kinai sum siamina itat hian na ding song zon long bahang tuni makai tena man sai ni akijian ma mai na media tip te ma akisam bang bangina man sai ni Tôi mà nụ tên nào cái hết đi nào tốt ấy mà đi giải lệ inum te hi songin iki ma te hi songin ano kai sakhet to ingin i camera te i giải lệ giải xiam ni ai thek lai le mai thek yai nam le giải long zong ki zon no mang chỉ là ki gen no mang dan jangan gen kiki tailor di manin degree piak songina happy na to min khat something hi takte ama sa min isak takte lungdam na khubeng ni hanga ayang khom khat nei ding yang bangyam chile amin ni na isak takte amin kizakele anuwa ba sanggam ule now eiteng kilowin zoom tung panana in anangay tena anuwa ba o anaw sanggam te min loma zanuam tek yoy manin khat kitay siyamin na awang lua ayet lo ay ilungnam na laksiyam ni china kizon mamang khatvei ZCTS tangina Jesu minto kongwa ai On behalf of Zomi Christian Theological Seminary, I would like to welcome all of you, distinguished guests, the very first commencement of ZCTS in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. My name is Gong Van Mung, the Academic Dean of Zomi Christian Theological Seminary. Dear friends, families, relatives from far and near, we are going to begin the program of the first commencement exercises of the Zomi Christian Theological Seminary and the conferral of the Doctor of Human Letters, honoris causa, and Doctor of Divinity, honoris causa. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Tuni pento pang piani pahia eite lung damina ikipahi
event pian tingin pasian min kamhen chi pasian min phatna nam pitakin dei khong hiam. Let us rise up and praise God by singing hymn To God be the glory. The hymn will be in the booklet. In ông lê giờ ca na kỳ chính khi a đi a xa đi bên na con Giêsu in ông lê hạnh phúc hãy thông minh hạnh phúc vì hồng bố sa hiền ta ba Giêsu ha sáng gió sáng gió đang tiếng đi gì hạt